Hadirin, dalam Al-Quran, Allah menyatakan, dikala ditiup sangkakala nyang keudua, teubiet manusia dari kubur, dihalau keu mahsyar. Maka bak uroe nyan, bak watée nyan, yafirrul mar'u min akhih, jiplueng seseorang jauh daripada saudaranya, wa abihi wa ummih, jiplueng aneuëk jiôh daripada ayahnya, jiplueng aneuëk jiôh daripada ibunya, lari suami jauh daripada istrinya, dan lari orang tua jauh daripada anak-anaknya. Hadirin, pakon payah plueng? Di dalam tafsir Sawi disebutkan, penyebab payah plueng karena di dalam udeb donya, keubutuhan nyang diwajibkan ateueh tanyoe keupada mereka tidak terpenuhi, hana tapeunuhi, maka payah plueng karena mereka menuntut. Hadirin, dalam tafsir Sawi geusebut, keubutuhan nyang keubanyakan tak dipenuhinya adalah keubutuhan ruhani, kon keubutuhan jasmani. Adapun keubutuhan jasmani keubanyakannya terpenuhi dari aneuëk keu ureuëng syik, dari ureuëng syik keu aneuëk, dari suami keupada peurumoh, keubutuhan jasmani pada keubanyakan terpenuhi, bahkan memenuhi keubutuhan jasmani kon meuhat tanyoe. Kafé dipenuhi. Ayah si kafé, kafé nyan nyang ayah, mak ibi nafakah keu aneuëk. Nyan, lakoe nyang lakoe nyan kafé ibi nafakah cit keu peurumoh. Bahkan nyang hana meuagama seundiri, ibi nafakah cit keu peurumoh, nafakah jasmani. Bahkan kon manusia, hewan juga demikian. Tanyoe kayém takalon, manok jak bi eumpeuen keu aneuëk, dulu mita eumpeuen keu aneuëk. Maka memenuhi keubutuhan jasmani nyan goh teuntée karena taat. Apabila penggeraknya agama, iman, Islam, maka buet bi nafkah tuboh, peugét rumoh, bloe kendaraan, jeuet keu ibadat. Tapi bila penggeraknya tabiat, kon iman, kon Islam, maka memenuhi itu bukanlah ibadat. Kemudian yang paling terpenuhi adalah kebutuhan ruhaniyah, yaitu ilmu pengetahuan. Nyan nyang that, bék ilée tajaweueb nyang geutanyong. Ya, nyoe persoalan lôn peuluwah bacut. Tanyoe sidroe lakoe, sidroe peumuda ilée yoh gohlom tameukawen, asai ka paih keureuja, ka seb beulanja, ikheun lé ureuëng ka siap, ka matang untuk berkeluarga. Padahal na saboh teuk keuwajiban nyang harôh tapeunuhi óh lheueh seuleusai akad nikah keupada peurumoh, yaitu ilmu peungeutahuan. Maka lakoe wajéb peubuet peurumoh. Ilmu fardu ain daripada ilmu tauhid, ilmu tasawuf, dan ilmu fiqah. Wajéb. Nyan, teulakon, wajéb keu peurumoh. Demikian juga ateueh ayah, wajéb keupada aneuk, dari mak keu aneuk. Wajéb memenuhi keubutuhan ruhaniah, yaitu ilmu peungeutahuan agama, baik itu akidah, tauhid, atau itu fiqah, ataukah itu tasawuf, wajéb ateueh ayah dan wajéb ateueh mak keupada aneuk meungajarkan ilmu tersebut ubé kadar fardu ain. Apabila droe hana mampu, wajéb tapeuupah ureuëng laén untuk meungajarkan aneuk tanyoe. Wajéb tapeuupah. Meunyoe hana ureuëng nyang tem peurunoe deungon hana upah. Alhamdulillah, di Aceh hana teungku lakée upah. Balée le, dayah le. Bila ureuëng syik hana mampu meungajarkan aneuk, jak intat u balée, jak intat u dayah. Nyan, neukontrol. Maka teungku di dayahlah yang memberikan ilmu kepada aneuk-aneuk tanyoe. Maka tamé aneuk u dayah nyan tayue gulam keuwajiban bak teungku. Bahasa gata tayue mé nuraka bak nyan. Alhamdulillah, tem gulam. Hana geulakée upah. Andaikan geulakée upah, wajéb peu-upah.